Oke lo sob guys, balik dengan saya Simulan dan hari ini ya teman-teman saya akan kita berdua sini dengan siapa? Andika Alamsyah. Ya di sini ada sahabat saya yang dari kecil ya teman. Dan sekarang gara-gara pandemi ini kami bertemu ya teman. Anjay. Kita bakalan react Loco Holophonic ya. Nah di sini kita akan react satu persatu ya. Karena headsetnya modelnya begini ya teman. Jadi kita akan switch. Langsung aja nih kita akan switch dulu ya teman. Saya menang ya teman. Jadi saya yang react duluan, oke? Ya headsetnya. Oke. Anda apa? Lihat-lihat aja. Iya. Tapi di sini gambar aja ya. Iya. Nggak bergerak gitu. Wow. Saya mendengarkan suara-suara kaleng ya teman. Keras banget suaranya. Kalau dikecilin nggak menantang gitu. Ada hentakan kaki. Apa itu teman? Creepy nggak? Iya ya. Creepy sih sedikit. Kayak ada orang diculik ya teman. Ini kita kecilin biar dia nggak dengar ya teman. Biar nggak spoiler. Wadaw. Kayak orang kecapean gitu ya teman. Wow, gila teman, merinding. Lihat nih. Gila teman. Gila. Gak sakit Kedengaran. Anjir merinding. Ada orang tawa ya teman. Ketawanya kayak psikopat banget ya teman. Betul. Ih. Kayak nenek sihir ya teman. Kayak anak udah menderita gitu teman. Saking depresinya. ¿Dónde estás? Loco. No vengas. Ada orang bicara loko juga ya. Ngeri teman nih. Loko ya. Mungkin ini dari Oke teman-teman, udah 3 menit ini kesempatannya untuk Bang Dika ya teman. Oke, langsung aja nih ke peserta kedua ya teman. Oke, langsung karena durasinya akan banyak ya teman. wow. Seperti orang membanting pintu. Anda mendapatkan 1000 dolar. Ini orang bermain bola. Kayaknya serem sih teman. Suara nafas manusia. Suara teriakan anak kecil yang sepertinya meminta tolong sih. Kurang jelas gitu, samar-samar suaranya. Ya sih teman. Si suara orang kecapean gitu. Seperti suara wanita disiksa gitu sih suaranya. Teriakan wanita dipukuli atau apa. Creepy banget suaranya. Seakan-akan ada wanita yang membutuhkan loko di telingaku. Suara nafas. Suara apa itu ya? Seperti alat musik. Biola. Bukan biola.
Rampet. Seperti itulah. Wow. Suara wanita creepy banget sih. Coba sumpah creepy banget suaranya. Anjing, nyerah gue. Oke guys, rupanya peserta 2 juga menyerah ya. Jadi kalau kalian ingin video lanjutannya, ingin dengar sampai selesai, link ada di deskripsi ya teman. Kalau kalian nggak tahu deskripsi nih, gua kasih lihat nih. Nah, ngerti? Udah. Tapi gue heran sih, gambar yang ada di videonya ini kayak nggak sesuai gitu. Ini gambarnya seperti baju orang tahanan gitu ya, di tahanan Hong Kong lah. Habis itu ini ada orang ngintip-ngintip di luar, ini ngapain nih kira-kira? Mungkin lihat suasana yang udah bosan mungkin dari penjara. Oke lah teman-teman, sampai segini dulu video kali ini. Gimana reaksi kita berdua? Gimana, datar ya kan? Datar. Oke, untuk videonya udah ada di deskripsi, kalian bisa nonton langsung. Suaranya sih serem banget ya teman. Sampai jumpa di next video ya. Bye bye. Itulah. Ngeri suara. Atau dari ini kayaknya. Hah? Orang apa tuh? Orang iseng-iseng. Orang sini. Bertiga kayak gitu ya kan? Kumpul orang tuh. ASMR ya. Oke teman, bye bye.